Witam wszystkich serdecznie. Ceremonia ważenia przed galą Silesian MMA odsłona piąta. Piąta jubileuszowa gala specjalna dla tej federacji. A już jutro w hali w Mysłowicach przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc! A już w tym momencie przedstawię organizatora Dawid Kurtysiak. Adrian Pietrzyk. Zapraszamy już jutro, wykupujemy galę w systemie pay-per-view i oczywiście wielkie walki jutrzejszego wieczoru. Ale jeszcze w tym momencie nadszedł czas, aby przedstawić osoby oraz firmy, bez których ta gala na pewno by się nie odbyła. Sponsor strategiczny HotPay, miasto Mysłowice, Mosir Mysłowice, MD Dom, domy z drewna, Musiał Nieruchomości, Meble Heban, It Lovers, Grupa Wolf, Show Yo String, Panamedia, Seven Samurai, Jagoda Kulczyńska, Safety Group, doktor medycyny Dominik Sieroń, Mega Group, Kombiasty Video, Stone Gold Moldgard, Prime Club, w którym oczywiście teraz się znajdujemy. Dziękujemy za gościnę. Zintegrowane służby ratownicze. Jutrzejszego wieczoru zobaczymy 8 walk w formule MMA. Czy jesteście gotowi na przedstawienie pierwszego zawodnika jutrzejszego wieczoru? A więc zaczynamy. Kategoria wagowa do 61 kg. Dorian Wawrzusiak! $53,600. I jego przeciwnik Sebastian Chrobot. $60,200. Stajemy tutaj na środku face to face. Troszkę w prawo jeszcze. Troszkę w prawo. Dobrze. Groźne miny. W stronę kamery. I zapraszam do mnie. Dorian, jak się czujesz przed jutrzejszą walką? Jestem przygotowany. Mamy nadzieję, że damy dobrą walkę. Dziękuję tutaj organizatorom za kolejną szansę pokazania się szerszej publiczności. No jutro wychodzimy, robimy robotę i tyle, co mogę powiedzieć. Wielkie brawa. Sebastian, jak się czujesz na tak dużej gali, jutro przed tak dużą publicznością? Jak przygotowania? Bardzo dobrze przygotowanie, jak najlepiej. Myślę, że jutro to udowodnię i no, przed taką publicznością na razie stresu nie ma. Wielkie brawa. Walka numer 2, kategoria wagowa do 77 kg. Tego pana już dobrze znam i w tym momencie go przedstawiam. Arkadiusz Gąsiorkiewicz. $77 kg. Jego przeciwnik
Dawid Siwek. $76,500. Stajemy przed wagą, face to face. Jest powaga sytuacji, jest napinka. A jutro wielkie grzmoty! W stronę kamery. Wielkie brawa. Arek, po raz kolejny zmagania na gali Silencjan MMA, 5. jubileuszowa gala, jakże ważna dla nas, ale pewnie też dla Ciebie. No tak, chcę się pokazać, kolejny raz wygrać. Myślę, że jestem dobrze przygotowany, damy dobrą walkę i będzie dobre show na tej 5. edycji. Na to wszyscy liczymy. Dawid? No, raczej to samo myślę, że żeby kibicom się podobała walka i wszystko będzie ok. Dziękujemy. Walka numer 3 jutrzejszego wieczoru, kategoria wagowa 70 kg. Jesteśmy gotowi, zawodnicy gotowi. Szymon Pyrdoł! $70 kg, waga dzisiaj pokazała. Zobaczymy, jak dyspozycja jego przeciwnika. Paweł Domin! $70,400. Zapraszamy przed wagę. Troszkę w prawo prosimy. W prawą stronę. W stronę kamer. Dajcie chwilę dla fotoreporterów. I zapraszam do mnie. Szymon, widzę, wzrok zabija dzisiaj, przygotowany, widać na 100%. Co powiesz, co się będzie działo jutrzejszego wieczoru? No nic, jutro będzie dobra walka i tyle. Tylko tyle, nic więcej nie chcesz dodać? No nic więcej. Zapraszam teraz przeciwnika. Cześć. Co, dzisiaj pokazaliśmy kulturę, jutro nie będziemy pokazywać kultury, jutro będziemy się napierdzielać. Wielkie brawa, będzie się działo naprawdę. Wielkie grzmoty w hali w Mysłowicach. Zapraszamy do wykupowania oczywiście systemu pay-per-view na stronie Silencjan MMA. Zapraszamy, udostępniamy, aby dotarło to do jak największej ilości osób. Walka numer 4 jutrzejszego wieczoru, kategoria wagowa do 64 kg. Michał Hawro! Waga pokazała 64 kg równo. I jego przeciwnik Szymon Czempiel! Prosimy przed wagę, jeszcze w prawo troszeczkę. W stronę kamery. I zapraszam.
Michał, jak przygotowania, jak samopoczucie dzisiaj? Jesteś przygotowany na 100%? Myślę, że na 110, samopoczucie też na 6 z plusem, więc będzie dobrze. I to mi się podoba. Szymon, widzę pazury na klacie. Jutro tak będziesz drapał ostro. Jasny, będę drapał oczywiście. To będzie naprawdę dobra walka. Widać duch młodości i w oktagonie na pewno dadzą całe serce przed tak wspaniałą widownią w Mysłowicach. Czy jeszcze coś chcesz dodać od siebie? Nie, wszystko. Właśnie to mówi samo za siebie. Dziękujemy. Następna kategoria wagowa 84 kg. I jako pierwszego zaproszę Piotr Łęcki! – 84 kg. Jego przeciwnik już jutro. Krzysztof Gładysz. Też 84 kg, chyba się umówili. Face to face. Jeszcze w prawo troszkę. I do kamery. Silensian MMA odsłona 5. Już jutro. Piotrek, dyspozycja widzę bardzo dobra. Twój wzrost, zasięg rąk bardzo duży. Czy jesteś przygotowany w 100% do jutrzejszej walki? Geny pomagają, przygotowany jestem, cały czas w gazie, nie mam nic do dodania. Krzysztof, widzę wielki szacunek do przeciwnika, bo od razu z radością, 5 to jest bardzo ważne. A jutro jakie zachowanie na ringu, w oktagonie, przepraszam? No, przede wszystkim sportowe zachowanie, oczywista sprawa. Co jutro będzie się działo, no to oczywiście zobaczymy. Mamy dać dobrą walkę, mamy się dobrze bawić i zawalczyć świetnie, tak? Dziękujemy. Wielkie brawa. Nadszedł czas na 3 ostatnie zawodowe walki jutrzejszego wieczoru. Walka numer 6, kategoria wagowa 61 kg. Piotr Olszynka! – 61,600. Oraz Kamil Korzeniowski. – 61 kg. Zapraszamy przed wagę face to face. W stronę kamery. Piotrek, widzę pełne skupienie, widzę to w oczach, widzę we wzroku, jak na siebie popatrzyliście. Coś przeczuwam, że w jutrzejszym wieczorze naprawdę będą wielkie grzmoty i będzie się działo w oktagonie w Mysłowicach. No, musi się dziać, po to się tu zebraliśmy. No, wymienimy uprzejmości i niech wygra lepszy. I to nam się podoba. Kamil, co masz do powiedzenia przed jutrzejszym
wielkim, wielkim wieczorem. Wiem, że to będzie bardzo dobra walka i jestem świetnie przygotowany. No i czekamy na jutro. Wielkie brawa dla nich jeszcze raz. Czas na przedostatnią walkę jutrzejszego wieczoru. Już nie mogę się doczekać, już na pewno wy nie możecie się doczekać. Kategoria wagowa 66 kg. Daniel Chodor. ...70 kg, a jego przeciwnik przyjechał do nas z daleka. Maksim Zagórski. ...70 kg. Zapraszamy face to face. W prawą stronę troszkę. Można jak w prawą stronę, w prawą. Oj, bojowe nastawienie, jutro będzie się działo. W stronę kamery. Daniel, zapraszam do mnie. Co chciałbyś od siebie dodać? Jak jesteś przygotowany? Nie lubię mówić dużo przed walką, jutro robię robotę i tyle. Krótko i na temat, to mi się podoba. Максим. Хочу показать хороший бой и Украине привет. Wielkie brawa! Najważniejsza walka i właśnie ten czas. Walka wieczoru. MMA Silencjan. Odsłona 5. Już jutro w hali w Mysłowicach. I jako pierwszego zaproszę Szymon Wrzesień. Taksi Złotówa. Jego chyba już świetnie znacie z wielu innych gal, a my już czekamy na jutrzejszą walkę. Kategoria wagowa 110 kg. Waga pokazała 108 kg. Wielkie brawa. A jego przeciwnik Brzytwa Grzegorz Smoliński. $114,200. Jego dyspozycja na jutro. Zapraszamy przed wagę. Face to face. Będzie groźnie i jest groźnie. A jutro wielkie grzmoty. W stronę kamery. Proszę o ochronę! O, widzę tu wielkie grzmoty i pełną moc. Brzytwa będzie ciął.
Ochrona proszę na boki, tak parę słów jeszcze, ale może podejdę z dwóch stron, żeby nam się walka dzisiaj tutaj nie zakończyła. Czekamy na jutro. Co masz do powiedzenia, jak przygotowania? Bardzo dobrze. Będzie leżał, będzie bity. Czy jeszcze coś chcesz dodać od siebie? Myślę, że walka będzie ciekawa. Kolega bardziej doświadczony, lepszą ma technikę. Ja mam więcej siły i twardszy łeb. Zapraszamy jutro. Walka wieczoru. Jego przeciwnik, podejdę do przodu. Co chcesz od siebie powiedzieć? No, jestem trochę zaskoczony postawą mojego przeciwnika. Przyjechałem tutaj na sportową galę i oczekiwałem sportowego zachowania z szacunkiem. Przeciwnik tego nie okazał, więc pożałuję za to frajerskie zachowanie. Jutro w oktagonie rozliczymy się. Miałem zamiar zrobić to delikatnie, ale będę go męczył. Będzie go bardzo bolało i mam nadzieję, że sędzia skróci to jego męczenie. Wielkie brawa! Wszyscy czekamy na jutrzejszy wieczór. Gala Silencjan, MMA Odsłona 5, już jutro godzina 20. Hala Mysłowice, zapraszamy serdecznie oraz wykupujemy dostęp w systemie pay-per-view. Przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc! Już jutro! Zapraszamy!